Inche nkorokwa Calvin Kenani Omwando. Momaete omogaka Omwando? Momaete enyimbo? Enyimbo tata araga? Na inche nonya nakabwatire enyimbo korwa aya. Noo twakabeire nomogaka tata, gakogenda kera ase nonde korwa magega, konya kobwatia chimbaratero chiaye. Nimaete nabwate obwanchani obonene nabanto baito. Erio are korigia, neba tageikeranetie, bono yaika chingaki agantebia ng'a yaa, nachire korigereria siasa eye, ndoche bono chingaki echi nechi'ebichano. Ekero chire chingaki chi'ebichano, bono yatia nkoererie enyimbo eye, ogende ase abakristo baito, ase abanto baminto bogetutu chache sauti ase babeta, erinde bo baebererie, bagotegerere, bakoe chikura. Mwang'acheire inche ase bori? Mwang'acheire inche nenyimbo? Mbuya mono. Gose siasa ebagoteba ogochiera okomosi. Tari boigo? Ogochiera oko kwaebereria, gwatebia abanto bamino ekerengo obwate ase siasa. Na mono siasa togokora ney'omorembe. Endugu yane enene ekorokwa Ochoki, inche timbwati riomana nere. Abanto bagochia gochora oyogochia koba omojumbe ninwe, ninwe ekegambero ekenene pi gia siasa. Tari boigo? So when we come together, ekero nachire buna rero iga, enacha nainche mbeke okoboko kwane ase ekanisa yaito, ebagoteba ng'a neba gokonyorwa toba toika. Tari boigo? Ting'igeti? Mbobe nakora? The last time omochairman ang'akerete esimi, eh, iga ang'akera buna a week ago. So neba yarenge a short notice, nkamotebia ng'a goika ang'ike, naende eri tinkoba ritang'ani, naende eri ninkoba omoerio. Nimbe tingocha naende, naende. So, inche enasomete eseminary, Saint John's Seminary Rakwaro. Inche nomokatoliki kamiri, manyete ebibeserero bia Katoliki, ng'a understandeti amang'ana aito y'ekanisa. Oyokabeire omochumba igaa, Richard Onyonka, nomokatoliki, tari boigo? Namanyete obuya bw'okoagacha chikanisa chiaito. Bono iga baria bare ekerogo, Ase nare bakoira enaibo bogeka, mbakotoinyora intwe iga abwo n'Abakatoliki. Tari boigo? Igo tokobatebia ng'a chingaki chigoika, morigererie buya ake iga, mondigererie buna inche omwana oino Omokatoliki, mombwate okoboko ng'agache ekanisa ya tata. Tari boigo? Bono, esiasa ya Saitani, ting'ancheti mono kogamba siasa y'eriomana. Igo nkogamba siasa y'omorembe. Lakini egasi enene togokora nokogora oria ore ekerogo obwate enibo yaino abakorere egasi. Tari boigo? Buna bono ase econstituency yaito ya Kitutu Chache South igo tokonyora 180 million kera omwaka. Moigwete chibesa echio? Bono iga tore three financial years, emiaka etato yaerire ya kiuchumi ase Kenya iga, which means onyorire 540 million. Abang'ina momaete emilioni eyemo? Emilioni eyemo omente eyende chiike ikomi korwa ororo chimanye goika mia moja, chimanye goika mpaka chimilioni mia tano. Echisaine tokwara erami, tokwara epaara iga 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 motare igoro buna ecarpet. Echi ne chibesa chinyinge pi. So, igo tokomoboria ng'a my brother, enibo eye twaeirwe omogetutu chache Saulo, ng'aki okonyetumeka? Twamoboria buna bono, ekero ogocha ase esukuru yaito ya Nyamburu iga, Kwaimoka gwataba ne priority iga torabeke eseng'engo. Ngwakorete nkwaboretie abaibori na abalimu bagotebi ng'a epriority yaito yarenge ne eseng'engo? Inki otare kobekera ecomputer lab because bono echi ne chingaki chia digital. We want our sons and daughters bamanye amang'ana a computer. Tari boigo? Erinde inche ase oborai bwane, Nyasae kagwancha, monchore 2027, igo ntaete korosia ICT centres, digital hubs in every polling station, abana baito banyare gokora chigasi korwa ng'umbu bare iga ase igo. Eyio tekoba buya? Number two, Nigo ndachie gotaka korosia egento tokoroka community centres. Community centers nese abanto baito abagaka na abang'ina bagocha ekero bachire ase abwo banyorana na akandagera baria. Chinka chiaito tari twensi toikeranete, tari boigo? Abande baito okonyorana na akandagera akaya nkaiyo bakoria. Ase community centers iga noo bagocha basomigwe ng'aki bakomenya obogima obuya obwororo. Omong'ina kobibwata pressure kwapimwa pressure, gwateba omong'ina pressure igo ere igoro, keiyo echumbi. Keyia amachani, karia gento gete, erinde omente obogima obotambe, tonya gokorora naye ore nabachokoro bako. Tari boigo? Moigwete igo chinsase echio tichibwati tibiri? Obe omogaka omwana otasometi siasa buya. Iga abanto baminto, inche egento ndabatebie, Siasa y'eriomana ye chisegi goika tonyekanye bogetutu chache Saulo nemeto yaye yonsi. Omwana nare omogusero okorokwa Matthew Ochachi. Omwana oyio nere nkorigia are chikura. Ni haki ya kila mtu gatebire ng'a nkorigia are chikura nere ategererwe, tari boigo? Kagokora oversight Agotebia ng'a tobagete tumeke enyimbo yaito buya. Togoteba ng'a gwatumire chibilioni ikomi kobeka eseng'e. Baminto ntomaete eberi y'eseng'e. Nomba bagokora. Bono omomura oyo ominto timaeti gose akoberoroka bwango, ere oyio buna bono omomura oyio omoramiri. Akabangera omomura oyio ebibago, ekero omomura oyio akogenda amatanga aria amache, kwerende shirikisho gose ongaria. Omomura oria gaikire aria ejunction, abamura bakamoboera ororo, bakamobwatera ne chinyimbo, bakamanya komokorera egetende ekebe pi. Bakabwata omwana oria, neba tore ase enyomba ya tata yabageni bamokorerete. Bagasiba omwana oria engori ase obosacha bwaye, bakamokurura erangi igoro. Eyio nero siasa toraganye bogetutu chache Saulo? Abanto bamino, we must stop politics of violence. Omwana oyo ominto tokomotomera abagaka na abanto b'ekanisa bamokanye enkoro. Tari boigo? Tokore siasa nomorembe, toebererie abanto baminto, tochiere okomosi, tobatebie inki togochia kobakorera. Inche timbwati ritina na momura oyo, gaki nimbwate ribaga kebageni? Kebageni mbwateraneti borimo. Kebageni tibwati. Mbuya mono. Asante sana. Mbuya mono. Omokatekista oito. Abakristo ba St. Cyprian, ari St. Cyprian? St. Cyprian Nyanguru, mbuya more? Mbuya more naende? Omonene abakwe? Abakwe Yeso? Mbuya mono. Bono. Na inche amarieta ane nkorokwa Vincent Ochoki Gitene, nkanyakiogera are Nyatieko. Etwacha rero gosukia ekebisi giaito kebwenere, buna momanyete omokatikista, Ninche oyo bagoteba omonyabibe naende ng'a nchiranete. Nintagete twagache ebirisia biaito, na inche nkore enyangi, ntooreke, nsoe baba Omokatoriki ngende kogenda igoro. Korende ntaraikera abwo, nimbwate ekiina. Nomonto okorokwa Anthony Kebagembia omonyombi. Nimbwate ekina ntaete koreta ase more, moigure nimbwate abanto tokoroka ng'a abasaidi bakwanire. Igo eshida teiyo. Bono nimbwate ekina ntaete komoreta ekegambero kiaino, motogayane inche nere. Mwanyigure? Inche timbwati shida ende yonsi nendugu yane na Calvin, timbwati shida ende yonsi na Maobi, timbwati shida ende yonsi na Arwasa, timbwati shida ende yonsi na Andisa. Muntu niko na shida na yeye anaitwa Anthony Kibageni. Tintaeti kona gokwana amagoso aye. Makosa yake ni mingi, wengi wamesema, lakini mimi ile vita niko naye na yeye ni ile kazi imemshinda, apeane kiti ya wenyewe. Hiyo ndio shida niko naye na yeye. Mwakwani sisi tumesikiza Calvin Noyo, na sisi hatuna vita na huyu ndugu yangu mdogo, lakini kitu moja ninaona munalia, tusije tukapigania kura tushindwe. Tali wayo ndokwane, tutaelewana. Sababu adui tuko naye ni mmoja, chibesa cheito chiasarekire mono. Calvin okwanera about 540 million ontairuboniga echinchi lyakwana amaete chia CDF. Tuko na uwezo fund, tuko na pesa ya vijana. Tukiongeza pale saizi pesa imeliwa shilingi 600,000 plus. Watoto wetu wakihangaika hapa hivi nje mwaiwa Calvin mbateba atumwa abarigwo mwanasiasa mwaereirie gete nainche bono Calvin nainche narure from nowhere nche bono tingoteba onde nambundisete kiagera tata ominto arenge omogochimani mama otosomerie konyugwa naki eki ntaete gosiria bono mimi I've come from nowhere. Nje agenda yane enene wamesema mengine, ninataka mtoto ya maskini asome. Hiyo ndio nia yangu kubwa. Tukipunguza umaskini, watoto wetu wawe na cheti ya kuwatafutia kazi, hata kama kazi ni ngumu, niko na hakika siku moja watapata. Igonje nia yane enene abantu mwana w'omutakana asoma, hiyo ndio nia yangu kubwa. Sasa pesa mnapewa basari, ukiangalia hii basari, sijui tuite basari nakikali vilitoranyaruke basari transport pocket money, unashindwa ni pesa inakaa ni shilingi 5,000 anda abantu mwangolera kwa kulisa. Sasa tupige makofi ati tuko sawa. Tutasema tuko sawa? Hatuko sawa. Acha tuseme ukweli, hatuko sawa. Haya yote tunapigania, tunapigania mtoto ya maskini. Yeye ni siku gani atasoma akuwe mtu naye akuje kuuliza kiti vile sisi tunauliza sasa. Je, kwa sababu tubanya tushikane mkono, tushikane mkono ndocha tung'ainwe tunakogenda gochia gochia tushikane mkono torete ekerogo giaito iga getokonye gekonya abana baito gekonya abang'ina aba ere ebinto biakong'ire. Tukikuja kanisa bono iga kerisie iga twarangeriwa uko na pesa ya serikali hata kuliko saa ile ya usiku, naomba Mungu, acha Mungu anisaidie kesho nichukue fungu la 10 kwa ile pesa nimeiba ngire kanisa gose Nyasaye nang'abira ati gwogo ati no Nyasaye. Ukiitwa mchango utaki kuja, ukiambiwa jenga kanisa utaki. Wewe ni kununua magorofa na kununua gari kubwa kubwa kuonyesha watu uko na magari. Ntogende rutie mwanje togende rutie ntokobwaterana. Abana baito basome toagache chinyomba chiaito chi'Omonene naintwe buna inche omonyabibe ntore. Ee, Nyasae okorora narosirie ekanisa gaki takong'abera. Ee, igo tiga tobwatane tofanye kazi, inche Nyanguru gaki nkobatebi, kama ogocha koa Hamisi 95% nainche mbeke 90 insa. Kwa sababu nimeangalia narorire Kitutu Chache South ntobwate eshida, tuko na shida kubwa. Naende omokatekisi nonya father are koba nitasema mimi nikiwa MP hakuna siku nitaleta elfu ishirini kwa kanisa, hiyo ni mchezo. Naki ndari chimilioni mong'ete emilioni omotienyi Nkoiba na CDF numbaretere elfu ishirini hiyo si ni madharau? Eh, inche nkoba omo MP omokatikisa bang'ebererie emi ngoaka buna pa emi enyene. Tusiende tukidanganyana. Igo tiga tobwaterane. Naintwe constituency yaito erorekane buna echinde. Bono abanto mbache bache babang'aina tore busy, omanyete buna mwatochorete, tore busy, ng'ai ao kare busy onye tori koba ase abanto bamino? Onye toiyo ase abanto bamino baria bagochorete ng'ai ao kare busy? Koimokia echimu? Gose gosibia enyenye? Abang'ina, enyenye motagete gose nemeremo? Tari emeremo? Bono gaki nimbe ekieni ekebe igaa, Bagoteba ng'a inchiete sukuru tingokwana tinkonyara gokwana gesongo parliament, rende ntaborie oria onde orang'e kando omo egeswahili nakero kingesi? Sinaweza muuliza wamesema nini juu ya kitutu cha Chesau? Hiyo tu. Sasa mtu akwambie yeye amesoma anaongea kizungu kizungu gani? Na ile hali ukiambiwa tenda hii wewe unaepa. Tusaidiane tuchague kiongozi mwenye atafikiria hawa watu maskini. Ndoigwanaine? Ee, tafadhali musije mukadanganywa ee, ngotera ore ngotera ore naende ngogoserani ee bono karakire ase nini. Musije mukadanganywa mugawe kura zenu, kura zenu zipotee, naende abanto baire ebirogo, Mtu unapigigwa kura hapa, pesa yote unasonga unapeleka Nyamira. Nyamira nao abanto baakeretwe ekura? Tari inwe mwagete ekura igaa? Bono naki nkoimokia chibesa ng'ire Nyamira? Sio ni ugonjwa? Eh, tutoremete wakuje na vita, wakuje na nini, sisi tutakuja na maombi na wananchi, na lazima tufike. Igo Calvin, sisi tuendelee. Erieta ekenene kerogo giaito keirana. Monyigwete? Aa ne ekanisa ande aritari nabatebia. I don't care ing'o ogochi koira ekerogo, lakini tari kebagete. Yeye mumwambie nimekataa. Sababu alipewa kiti, amefanya kiti, na hii kiti mzaa. Chibesa chi'okoagacha ekanisa ki nabeire omochumbe, omokatikista, tari mogochi komoebereria ng'a gaki omosibwa gocha oche ndetere ekadi ntebi tariki getoganeiri nyanguru, sababu ni pesa yetu. Ntagachetie ekanisa ndete elfu mia moja mia mbili chiagache ekanisa omong'ina oo ng'ai agochi korusia ache koagacha? Si amenichagua mimi nimwakilishe? Ni sawasawa? Tuchague viongozi wale wanasikiza mambo. Genda onye nesukuru Nyanguru buna Calvin ateba, boria abanto abwo ninki motagete. Ntoigwanaine? Tiga koimoka rimo igo ochake kobatebia ng'a neseng'eng'e nkobeka. Gokoborigwa irenga kwabekera gwachaka korwania abanto. Hiyo ni upuzi. Hiyo nimerudia ni upuzi. Sikiza watu. Totare amo. Torusie ekerogo eke giaito ase gegasirerete, gegasirerete aria. Calvin tona gopimana, mokorora omongwana oria nkobanyarora are amagoko aino montigere. Montigere. Ntigere omonto oria, mpambane naye. Ninkomorusia emiaka etano hata mokenitoa moingie nyinyi, mimi sina shida. Timbwati shida. Misi buna gwateba naye nkogotoka rigo omosie obo, bono naye borie ria omoiso. Ogocha intwe intwe kuja tupambane pale juu. It's so shameful. Sisi tuko hapa tunaambiwa hatujasoma, watu wanatoka penye wanatoka wanakuja kukalia kiti yetu, hiyo hatutakubali. Mwanjera nire mogire gaya nanageri go gichaparetare bintu byenyu bantu rere kibaborire basomete mokong'ira nanageri sababu walikuwa wapi wakawacha hii mtu akaingia kwa kiti na wanasema walikuwa wamesoma mokong'anchana inche ng'eno bache batebe omwana orikwa omogochi mani abairege taribo na inche ndusi abange nechang'ama batige na komyambigo na abasikari taribo munisaidie mimi niko na ajenda mzuri ya constituency yetu sitaki kula maneno mingi leo tumekuja kujenga kanisa na hii kanisa ikiisha ukapige sana babu nenkoera na inche nkoreranie esegi yane na kibageni nyore enyangi ntore keng'ende igoro tutaimaliza kama itaisha sasa vile hawa wengine walisema na ndi muturange uchiwono ni ng'asi bako na kona kong'oro roberi ngocha gukora manye na ebirogo nkobeka ebiyiga kere kare omojumbe na ebibarabara bina mbuya mono iga Nyasaye abaseni tobwaterane tushirikiane ntorwana naende toche totebe ng'a togambwerwa ase tokogambwerwa omo abang'ina monto tacha abang'aine ng'a omwana bwa esingomata yaya kira omonto nabwate ise na ng'ina bono rende onye babwate esingomata nchire netabwati pi mokorang'akera na inche buna etakana rende nchera obwate ng'ina orakwe ekegoka ng'ina arere ng'a kimwaboria omwana one inche manya timbwati pi timbwati na inche mokondorera amabera mimi ninawaomba mnisaidie tutembee safari pamoja mukuungani inchi ili tukarenera nomination igo moche moche karibini turarusie bageni kera turwane totue kinanchire kumufesi Jubilee nominations kerana kobwate Matiang'i ose twansi noba Matiang'i twansi tari Matiang'i togotera oh nere tigana komobwati mimi ninamongojea hapa ground tutapambana na yeye bia mono tiga Nyasaye ase Nyanguru, nyanguru, ninakuza any abakristo baminto nabakwanire mbuya muri twabaire n'omogoko omonene ase ebinto by'abarebi baito bakire gotokarera na gotobwatisia omochando okoreesegeireko karibuni sana. Asante. Eki nekyokoigora omukyalo batoreteire shilingi 10,000 nakimogoteba Piga makofi 500. Asante, endelea, endelea. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Ajogoro, hii ni mingi. Rose Angwenyi shilingi 2,000, mpigie makofi. Asante sana, asante sana. Endelea, endelea. Asante sana George Monyenye shilingi 8,000. Pigie makofi. Lakini akwana na ma na chairman yani namate inkorunde nginko ande mucho mucha mo mobeke chile oba ngo muchangonde na ntia tocho muchango yonde na mongo cha kocha kinde. Eria tari buya gaki? Lakini ase rero ngotomera nde chairman 5000 shillings. Kidogo kidogo, Wakristo wapi mnawa biashara ni hasara mwanyigure ntochaka korutana emeru tiga toremererani sawa naende nabasoroire timotogora echae enabasaba ebiasara nabo okoyira ero mambia onyore tuvumiliane kama ni hawa viongozi wetu tusiwatupe mawe wacha tukae chini tusemezane toigwanaine amang'ana nabe buya tokoyirima ebiasara obwe ng'ende ntoigwanaine igo tiga wacha tu tuvumiliane our director nation 5000 mwakere chikobi Mugeni bw'isiko lakini ini mokumobeki abo mugeni bw'isiko butambekera kone function ene yonsi ipi agontoma abakristo igagwa kadabu igotokomwa 10000 ake 10000 bana ishirini mugagara chikobi Yamono, thank you. okoyo lori za kwa tuku utuchigirire tata abo tugupinga misi eh mwategera bori yani mpaka narora ng'a misi abeteire 2027 abaso gwipima sikiri eh nago muteta mpaka siasa enkoro baminto siasa ekujakora ki yaita advice yokanda rweri bakristo baminto inde ibyo ntigera ntigera one nchikara teba ng'agaro uyo gochago kase ntibe siginge umuntu bwade umbeka niko na misi misi no mosani one atunaheshimiana siasa kwa tunaona sikika ni kidogo Twagera omheshimiwa Chinko bia mwezi tatu ya mfano mheshimiwa mimi karibu ya bwana Yamano, yamano, yomalire tunanja otewe kama giokaira erina abasigari barachani abandu baito kobabwata igoro ya echang'a echang'a eye totagete ebekeru richiko egwe license toigwanaine tiga amang'ana amakorosi polisa egwe license eineiru chiba mnanche bono ekero nyigwete akarango naende ba nakora ki bono abasigari baike chibesa koruga iga batakairia abanto baito igwanaine richike nayo koire county aria batiga kuna gwetana nama ebina ishirini bikoirwa koti aria ekemo kioka gekoroka ebina ikumi na kianda ngai bigochi chibesa bakorire ki itaete chang'erie park kubuya eoni eyabogana gekoretwe gekorogwana toigwanaine ya Tanzania onyaki gekoretwe gekorati yaoni eyekuru Russia ebinto ebi bikoru Russia kobona gomena muno oboki mbore ebi nebinto bieto gakokwenda koyo ekanga erio konene gokora ekobekwa yachi Nairobi ekebuyu ekemo gichang ebakometa amache biaru bikubirenga bibere namateng'eneno neneringiya kabisa bono ntabanyore egasi abakamba banyweri abaikoyo banyweri rika bana konywa amasasi aria moigwete bana mokombwatisirichiketobeke gaki eitari egasi torakirie tigaiga abang'ina baitu banyore ebesa ika togona gosuguna abasigari geganda muno togona gotenengi oroika torigereria tomenya ng'aki togokora ebiasa ebiasara na ebiasa echage komoina moina atwalo teko babuya igotichigerio jakoirande rire rire gekwe twanse koragera acha teyondu Nairobi ng'ache konywa etasikaka ire ba gose ng'e white cup ntaete ebusa riero buya na gose neributitagete nana kosiba nariko nakanyeka omotumia natumire ngotumira chairman 10000 shillings Mheshimiwa shilingi 10,000 mpigie makofi. Twagera omheshimiwa Chinko bia mwezi tatu ya bwana mheshimiwa karibu ya bwana Nyasaye nomuya yechingaki chionsi Nyasaye yamono kuna nacha lero abo nacha nainche tobwaterane Erinde tokore enyomba ya tata ebe maridadi. Tari boigo? Eh, nanyorete report on a short notice, but I want to appreciate abateneneri egasi mwakorire ne engiya goikera rero ekanisa yaito toroche nkonya koba ere maridadi kabisa. Bono inche ntigare nonye ne chirangi iga, next time nainche ng'iche ne erangi tong'ori iga ase ayamete buya kabisa. Ase rero Nacha nainche ne chisimiti ikomi, nareta 10,000 shillings. Naende ninche ankio, ekero morandangerie dakika ende yonsi, Chairman, you can call me, I will come, tobwaterane, erinde enyomba ya tata ekore ki? Emekameke. Mbuya mono. Mpige makofi. Mbuya mono. 500 mbuya mono. Shilingi 500. Asante sana. Lila. Tuko mbuya mono. Mbuya mono. Asante sana. Shilingi mbuya mono. Shilingi 106. Asante sana. Shilingi 100. Gweka na abanto bande baria batabwati ebibe. Omonene akanchera ase chindoto, ogontebia ochokanana chikanisa chiane chionsi, ochiagache chimekameke. Kogoetana na gochiagacha, nakoire egesusuro, besa ende yonsi orasindigiswe gose orarue ekanisa eyio, teba inse y'eribu. Moigwete egesusuro mbwate? Bono amwansindigisire shilingi 5,000 chirochio mbuya chire, chibesa nchirachire 680, elifu orusie 680 nirenga? 320, tari bo? Bono nainche ntaete ndochie aa. Asante, asante, asante. Ire namba y'omokoro oyo omwakere Jumamosi atobekere shilingi 6,000 chia baba. Ande baba ogocha gocha omotebi inche nainche oyio. Kote tata ninche korange oyio. Eh, nai abucherie amasabo ake gakona gosaberania aba bana abucherie ake. Narete ekanisa. Moroche ekemoko keraiga. Nkobeka eyemo, mbora momaete kobara abande. Irenga. Irenga. Mbuya mono, mbuya mono. Mokomenta na chiria mwamosindigisa. Irenga mwamosindigisa. 6,000. Chiabeire 26 na chiria acha korwera abana ngoicho rirenga chikoba. 32 chiria riembe ng'asi engiya.